Selamat malam di hita saluna. Kami para lado HKBP Cibubur, khususnya para lado Wiksia, pasahaton selamat malam di hita saluna. Ala rade do hitaro tu partang yang atas sadarion. Saya itu hatama nama macu hita saluna. Sebelum ta mulai, martang yang nahom maita di bagasan rohatabe. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 565 ayat 1 dot ayat 2. Hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia natu mo palangit do tanoon. Amin. Pardenggan bahasa do Jehovah, tau partano batawan diari hagogotan, jala ditanda do akan namarhaposan tu ibana, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, hodo si leon apul-apul tu akan namarsak roha, hodo si leon gogo tu akan nagale, asima roham, tatak ma akan namarsak roha, dot akan nahona pangujunan, saya tatak ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, hapurusan, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpu epistel di patang yang ata borginon, iman atar surat di Nehemia 5, ayat 1 ayat 10 mar soring-soring mahita majaha. Dungi manganggu badarma situan natoropi rodi jolma nasida dopak ha anggi nasida halak Yahudi. Alai anggo nadeba madok, ikon lehonon nami nama hauma nami, pora anggur nami, dod bagas nami, bayan sikoram, asa tarbayan hami manuor eme managam haleon.
nuaing pe ia songoni sibuk niha angin nami, songoni do sibuk nami aka anak nami pe lau songon anak nasida do. Hape idama ikon lehonan nami nama anak nami dohot boru nami bahen hatoban nunga pola mangadop deba sian boru nami jala marhagogoan debata tangan nami hauma nami pe dohot porra anggur nami nunga sahat tu halak na asing. Jadi marpikir ma rohaku di bagasan laos mangonai hata ma au tu halak na sangap do tu akka iduk niku ma mandok nasida nunga majalo bunga ni hepeng hamu gah hape ganup sian ha anggina jadi hupaluhut masa dal hutan na balga mangalo nasida. Dungi nikuma dang dengan pambahenan munai daikon marhabiaran tu debatata hitanian tama marparange alani pangisahion nihala parbegu musutai. Wah paulak hamuma tu nasida sadarion hauma nasida porra anggur nasida porra jetun nasida dohot bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggur dohot miak naong tinutungan muna sian nasida. Akup ni hupas-pas ma parandoraan ni bajuku huhut hudok. Sai songoni ma pas-pason ni debata ganup jolma naso maka jojokon hataon. Sian jabuna doho sian atana. Ikon songoni ibana tarpas-pas. Jala luangan dungi sadok luhutani madok. Amen. Jala dipuji nasida Jehovah halak situan natoro pipe. Di ulahon do hombar tu hatai ima sahatna martua ma akan natu mangion hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Tabegema korui sia.
Maredehita sien buku ende nomor 267 ayat 1 dot ayat 2. Tapasada maruhat tamartang yang mahita. Debata Jehovah amanami. Nahusobahami marhiti Jesus Kristus. Mandok mauliati dohami di saluhu dengan di basam. Ala diringiri ko dohami sian nasugut saha tubuh darion. Le Tuhan nami ragam niak kasih ulaun. Doa kasih dalanan di bagasan hahi paso dohami saluhukna terlumobi ma di pataruho dohami siatonga di bagas nami belau memujiho marsaur marhite pertangyangan na pinatupan ni huriam apalah di bagas jorom di bodarion sehoma tutu oleh Tuhan namangguhi las ni rohanami asatuk takas pamujion pertangyangan nami dalam nami lau pasanggapon guarmu nabadiai Tuhan nami tuhoma hupasahat kami saluhu na ruas ni huriam narap kami marpungu di bagas joromon suang songoni nama dohoti live streaming manang saluhu nama didia ke ruas ni huriami maringanan Tuhoma hupasahat kami ganuk marsada-sada asaho Tuhan mamasu-masu. Pasu-pasu Tuhan nak keruas ni huriami. Siap poso-poso sahat tu nama tua. Si burmagodang makka poso-poso. Lamar bisuk matuhanak ka namar sikola. Jupang akarejo matuhan namak kasihol yak kaparkarejoan. Sehoma namangukak dalan. Suang songonido diaka yanakon nami naung tiki na marbagas sayhoma Tuhan napatuduho nakarop kap khobar tulomo ni roham jala akka yanakon ni huriam naung martupol jala nang majalo pasu-pasu pabagason diari-ari na nang ro tuhoma hupasahat tami sakka nasidai asa juluani asabuy sikop denggani mardalan di bagasan hahipason keluarga suang songoni akan narosian nadaw asabuy rap mangudurhon anak dohu boru tu bagas jorom lau majal pasu-pasu pabagason ianakon dohu boru nasidabi suang songoni ma akan naung markhot ripe na makasih holi pinopar mangidu dohami tuasini roham sayhoma Tuhan nama masu-masu perbui ni bortian niak kaina. Asa sahat jalon nasida pasu-pasumi.
asa marhiti totong lamana dana sida pardengga basa doho suang songonima upasahat tami sudima akka ulau ni manami inanami dijabu dibaliat di pertiga-tigaan manang di dia mana sida mangulahon akka siulaun nai pasupasu matu hasudia kana jinama na niulan akka manami inanami asa marhite pasu-pasu milam margad dalas ni rohana sida mamujiho di tonga-tonga ni keluarga Nabi. Molodong na mga dupyak kahamawlon di tonga-tonga na kaparsaripeon. Mga dupyak kahamawlon alan yak kasidabudabuan alan ni anak kon. Patu roha doh pikiran nami makkamonak kuni sa luho na. Asunang gabi tubu arsak doh padilian. Songuni makkana tua-tua nami kalansia homa Tuhan nama masu-masu. Asa totong di bagasan hahipaso di bagas las ni roha di bagasan bengek ni roha na sida madalani hatuaonna. Molo pasipata suluk akka ngilut-ngilut ni pamatangi mangalabohi ma asini roham. Asa totong di bagasan las ni roha na sida. Tuhan nami tarlumobi ma apala ditikyon hupasahat tami tuhuak karuas ni huriam. Natongon di bagasan perawatan di rumah sakit manang proses pemulihan di bagasna. Tuhan mau pasahata mina sida amanami amang SM Hutagalung, Opu Christian Borunenggolan, Jessica Patricia Borunenggolan, Daniel Sibuya, Nyonya Siahan Borunenggolan, Opu Nisi Aurel Siahan, El Manurung, Agnes Gracel Lamarpaung, Nyonya Hutahayan Boru Pajaitan, Julio Siahan, Mora Boru Hutagaul, Agat Tamanurung, Kesia Boru Siregar, Nyonya Ce Manurung Boru Sihobing, Dohon akka nasohagora kami, molotung di bagasan hagalo ni pamatang asimaruham. Topot manasida di tonga-tonga ni hagaleon, di tonga-tonga ni persahiton nasidai. Pasu-pasu akka tindakan medis do akka ubat, nang masa-masa istirahat nasida. Asa pasikko masaluhuk na Tuhan gabi habauran ni pasu-pasum mangalon hahi pasu tunasida. Ale Tuhan nami suang songonido hupasahat tami matuho sude program ni huriam nalau si patupaun nami tarlumobi ma di hari saplonom di hari minggu narok naing makkalas somma huriam HKBP Cibubur nang jongjong 43 tahun di Luaton di daerah Rawabulaun. Totong mapasunggul hot tuhami asa Maria iya marolopolo pami mamujiho marhite ulaw nalaw si patupaw nami songod dalan nami pasangapoko songod dalan nami mamujiho songod dalan nami manguduk korroha nami ay holan asine rohamdo asa boy mardalan huriam HKBP Cibuburon 43 tahun. Sayuka marohni ruas ni huriam asa sada jalarit tamak kalason pasu-pasu sude panitia asa totong di bagasan hahi paso di bagasan las ni roha lahu mangulahon pestai songoni manang hami perhaladu deho dihami Tuhan sada ni roha asa boy perhaladu pangulan dagok tiki dohot panitia nang ruas saroha sa pikiran mamuji pasangapoko marhite ulau ni Tuhan nami satokin nai tangi honon nami manang hatam na pinasa ni naposom ama nami amang padita Kris Vanduli harahap sa ihoma Tuhan na majama dila pamangan na marhiti todim tuturi asa tung takas di pasahat hatami sitio pun nami nagabi patuguhon haparusyahon nami na panguluhon ng pakirimon nami dosa pangalasyon nami petutong mahupasahat nami asiroham sesa Tuhan dosa nami nagudangi aju hami di hahurangan hagaleon nami asa tamahami di julom marhiti Yesus Kristus jalo matangi yang elehelek soban nami asimaroham amin. Tabege makor ina Maranatha.
Marede hita sian buku ende nomor 28 ayat 1 dohot ayat 2. Asini roha madi hamu dohot dame nasian debata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madi hita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus hita na pungu di bagas joroon dohot ruas ni huriata na di bagas nabi na madohoti pertanyaan. Wake marhiti live streaming na pinaradin huriata. Tabuka mabibilta hatani debata nagabi jamita dihita di bagasan pertanyaan non imasian surat ni Apostol Paulus dapat duahon di 2 Korin 12 ayat 7 sahat rodi ayat 10. 2 Korin 12 ayat 7 sahat rodi ayat 10 hujahauma dihita songonon matar surat disi. Basir-basir disibukna. Jala asa unang huhagi jakon aka pangukapon na sumurung na tuau. Hona basir-basir duau disibuku. Ima suruan disibulis na mamupuhiau asa unang hubatibu diriku. Tulu hali dohu pangidu siya Tuhane asa sumuru ti siya nau. Gawi dido ibana tuau tuk ma asin rohakku diho. Ay di hagaleon nasun tibbul hagogoon. Asa tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku. Asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni sonang dohu hilala di bagasan akka hagaleon pangaleayon hasosahan pangalileon dohot hagogotan ala ni Kristus ay jupagaleaw disiduaw margogo ima sahatna sadasian godang hata manang kalimat na sinurat ni Apostol Paulus di buku Tanabadion di ayat 10 di ujung nai di hatana parpudi adong tarsurat disi ay jupagaleau disidoau margogo. Secara pribadi odo nolom rohaku majaha hatana sian Apostol Paulus.
ay jupa galeyaw di sido au margogo. Buasa lomoro haniba ay jujud do hita mangadu piragam ni hagaleon. Singgip jala toktong do hita selalu mangadu piragam ni hagaleon. Na tapi di roha daumanian hagaleon sian hita. Alai taringo tu hagaleon sayrodoy. Nang pedang tarparsit tahitay. Dang peta halamohon dari halamohon rohay. Alai anggo hagaleoni saya dong doy. Dang adong lomoroh ni jol mamarsahit. Alai rodoy. Ido makana setab baka para medis ate. Taba nang par rumah sakit, manang rumah sakit. Dak kaya hubo to moru rumah sakit di Portibion. Saya taba do. Ala buang taba do halak akana namarsahit. Taba do nang akka pengacara. Ya, tabo to di najulu ton 40 adang 3 pengacara di Indonesia. Au huingo do be. Ni nahalak ate. Ala na dang tubo do pe versi do paning ate. Besi dia ba bui ba maboto tan 40-an. Ay seorang so binoto manang so do pe na tuwe-tuwe di tikini. Alai dang 3 pengacara. Ala buah dang persoalan. Dong sonari hampir tiap desa nama adong pengacara di Indonesia. Alai sadong do persoalan. Ay persoalan ni maben kali do jolma. Maben adong si pikiran rupaning. Hola dong tetap pikir yang manginang galedo hita. Hola nadong na mungkin namaralo tu pikirata galedo hita. Holan tabba beban di pikirat tahun saya galedo hita. Dangadong na makalason di bagasan perdalan yang uluna molo jupang hagaleo ni. Dang las rohana molo tung adong hagaleo di bagasan uluna. Si patah saya ditaburi honjol mado hagaleon nai. Saya berusaha do jolma asa unang di boto halak nama saya didirina. Saya dihukupi dui, saya ditutupi dui. Ala adong do sada sahih ni hita jolma maila molo galay bana. Adong do sahih disi. Maila songon na maila ubah na. Songon na galaya kurang sehat nina dot aklana asing. Hapi balik sa Apostol Paulus madok di Turpuk tahun didok di 10 di baheni sonang do huilala. Sepertinya ada kebanggaan, ada sesuatu na dihalason ibana molo adong pangalayayon, pangaliliyon, dot akana asing, hasosahan, dot hagugutan. Seolah-olah dia bangga dengan persoalan yang dia hadapi. Itu makanya dia ibana di baheni sonang do huilala, di bagasan akahagaleon, pangalayayon, hasosahan, pangaleleon dot aklana asing. Mengapa bisa Paulus mengatakan demikian? Wasa hirana somoru semangat ninguluna. Habis menghadapi persoalan besar ibana. Tadok mayalani Kristus benar, alani Kristus. Alai sian sudut perdagingon. Mungkin dia kesal dengan persoalan itu. Ada apa dengan Apostol Paulus? Gabi bui bana manang margugi bana mandokon sonang do huilala. Gari hita molo adong persoalan tadi tugi hodongan eta ida marguru eddenna. Aunang majuida. Songna gudang persoalakku bah. Eta meda. Weksia pertanyaan iko merbati do hita aunang maleda. Dang pula merbati kau gudang do persoalakku. Betul ini mahubereng danganong hamu na persoalan nate. Merbati do hamu hubereng nate. Nah tapi adong naso merbati otik anggo warnane warna di batik dia teh. Ya. Adong na mga bati rupaning. Ada sesuatu yang mengganjal. Tapi justru Paulus daong itu makana menarik dia pribadi yang manginang. Ai di hagaleo kido au margugo. Jupa galeau di siduau margugo. Luar biasa Paulus. Hamu nama nami di somatari dia bahwa sasitong na
di bagasan perdalanan ngulu halak Kristen, ikon ganup pertikian, ganup namasa, ikon adong do persiajaran di partodiota. Ketika kita menghadapi persoalan hagaleon, tarajumi du songon mangulu hita di bagasan sada persimpangan. Apostol Paulus di bana dirajumi bana do persoalan ning ulunai, ibarat ibana jongjong di persimpangan di jalan. Apakah dia maju atau mundur? Ataukah dia berhenti? Ale sebagai hidup yang maju, hidup yang benar adalah harus maju. Dakya mundur halak Kristen dalam menghadapi persoalan. Apapun yang terjadi, orang Kristen berani menghadapi persoalan. Kristen tidak mengajarkan kepada kita untuk mundur menghadapi persoalan. Justru marhite pos di rohana tutuhani mardongaton debata, berusaha do ibana melangkah jauh ke depan, melihat ke depan ada upah yang besar. Adong dolas ni roha di balik ni persoalan ni ngulu. Orang Kristen tidak pernah diajari untuk kalah manginang. Selalu diajarkan dan diingatkan untuk menang. Itu makanya Apostol Paulus ditiki dirajumi bana persoalan ini deh pitu songon basir-basir, songon duri dalam daging, sakit dang tari danian, halai hacit diai, aledang mangambati dang sumurut lakana laho patupahon akan adinggan, karena dia yakin pangabati dui, lalu mangabati lakana tujulu. Berusaha do ibana berkomunikasi do Tuhani, dia walu di dokon tolu hali hupangidu sia Tuhani, martangiang do disila petanna. Ido makana dong edeni ina teh, tangiang do dalana. Ido teh lagu ini nade, ido. Ama pehedo de dehon ya teh, ido deh. Asa tarulihoninna, ido. Hanya doa. Ya, kita tidak mampu menginang sebenarnya menghadapi persoalan hidup. Holan roh parsahitoni Tuhan. Jonok nama silangi. Ido di bagasan pikirata. Hurian ni Kristus nahina holongan. Mari kita belajar dari Paulus. Paulus tidak pernah menyerah. Nah tapi kadang ibana mangulu di bagasan kesendirian nah. Dia selalu menghibur dirinya. Dipakai ibana do potensi rohani na adong dinguluna. Dang holan sebagai slogan sabing kerohanian di bagasan nguluna. Dang songon etalase di bagasan nguluna. Haporsiaon pangatusion pakirimon na holong ni rohana disimpan rapi. Ale justru dipakai ibana diberdayahon ibana dui. Ada percakapan yang tidak kelihatan. Sian partodion ni Apostol Paulus de walu de sia di dokon tuk ma asin rohakku diho. Seolah-olah Tuhan mengatakan stop ma ima jotusi. Puasa. Justru ditiki adong alus tanda kutip sian partodion nama dokon tuk ma asin rohakku diho di do debata. Asa di boto Apostol Paulus ido. Namar lapatan do hagaleoni di ibana. Namar lapatan do hagaleoni, hagaleon nadung di ibanai, asa marhiti hagaleon nadung di dirinai. Di pangasahon ibana magugo na siya debata. Dan gabi sumurut lakana alay justru dipakai ibana do, di pangasahon ibana gugo na siya debata. Alam memang holat debata do natuk nabui. Dongan na law pasauton manang law mengadupi akaragam ni hamaulone. Dirajumi bana do molotung pero akahamauloni. Asa unang hupati bodo diriku. Ada kesombongan rohani. Itu makana manginang di tahun-tahun 90-an adong do istilah teologi sukses. Ya. Teologi sukses na mengajar tu hita hati hai. Manangala Kristen, orang yang beriman harus sukses. Sukses dalam arti materi.
Ikon mamora mahalak namar hapor syaon. Ikon malua manang dak kaya mengadupi akka persoalan halak Kristen, itu telugi sukses. Berarti kalau dia tidak bisa mencapai ke tingkat kekayaan, berarti dah ngadong haporsion nih. Pamek metuduh haporsion nasi songone. Ale justru apostol Paulus tidak. Ditiki hagaleon nih. Dia meyakini bahwa Tuhan, dia merasakan ada Tuhan dalam kehidupannya. Ditiki hurangan dohita manginang pos niroha. Itu. Anggo ditiki hadong hita biasa di. Naso maruga mau ipe pos sederhana. Aladong di mana? Alai bagaimana orang Kristen ketika dia tidak memiliki apa-apa? Adong pos nirohana. Adong do debata. Adong do mangurupi bana. Adong do namangatoi nguluna. Ido prinsip ni ngulu ni halak Kristen. Dia yakin Tuhan itu ada. Patut do dia 10 di ibana. Di bahening sonang do huilala. Sonang do huilala di bagasan akahagaleon, pangaleyayon, hasosahan, pangaleleon, dot hagugutan alani Kristus. Ay jupagaleyaw di siduaw margogo. Di bahening Taujima amanginang. Di paluas di batado si patahita mengadupi hamalone. Asa disi mataboto namarhuaso do di bata. Tapado jada tapaholang ma roha napatibuh diri ate. Ya. Dangadong guna ni. Dangadong guna ni natibu gijang roha. Marcerita mo jo, ini kisah nyata manginang. Mardonga ma bawa duk buru-buru. Memang kon mardonga do teh. Bawa duk buru-buru teh. Mulu bawa tu bawa asing di rupa ning teh. Ya. Jala sahuria. Song kita do huriana. Dang pula anggon ngabel gaun huriat ton ngasari buka kahit teh. Di mardonga ma bawon burju bawon. Burju. Itu anope burju. Jala takas do tinada rupaning. Las doroha ala ringgas nasida rotu perguruan rupaning. Marminggu peringgas manangaha pe kegiatan huria hubas jala hibas apa na poso dope. HP Roma maaf amangda inangda Roma natoras di bawai. Kalau bisa mang janganlah itu besanku nina. Saya bukan menikah sama mamanya mak enak. Iya janganlah. Manang biapi martodong daw tusian non. Hira na sopas duhu bering si naneng si metu aminna. Ah mama ini ada aja enak. Hubigi. Narakui bagasan. Aga Tuhan. Songonon nama HP. Hujamita hodo di huriai rupane. Hati-hati na puna seburu. Nang na puna sa anak ngade. Dua ciri. Unang mak ay nagijang rohani o maknay. Hamu naman namin na nami gijang ni roha buwido mangorowi pardonganon. Unang madongani aso binoto sa pluto sanggol ni nang tadi tonin na. Ay musay hatani pelangi donin na rupaning. Gijang ni roha buwido mangorowi pangomoan. Itu makana saya gudang halak mar belanja tu halak Cina. Ala ramah-ramah tong halak Cina. Tiki mahasiswa kami mulu belanja kami manur situ horon tu halak Cina do kami lau. Ayo pungupupe maju abang tu iba. Berapa ni cek nga aceh idokon rupani sobi do to manang halapatan ni aceh on. Aceh do dokonon. Berapa ni cek ina? Aduh 15.000 bang ina. Habe ngamai tu apalin. Pohopuna digejakku do perak, nggak digejakku, kurang lah bang, kurang lah cek, nggak bisa lagi bang, enak, bang juga bang ibu teh naraku, bawaran ibu tuang gini bahkan begitu ya, itu dah, ujungnya di itu hormat, iya Roma halak kita rupaning, berapa, sedio ninong, nasaon,
Kurang mau, doko madagarok kepengmu inang muse. Ayah non. Molosok kepeng unang rotu sedah inang muse. Amang perbedaan Tuhan arak di bagasan. Ya, nggak ada gunanya itu. Diajar hon Tuhan Yesus do hita sanang pula gijang rohata. Apostel Paulus di paluas debatado basir-basiri. Persoalan ningolui. Asa taboto mangoro mamanginang. Ido. Gijang niro habe mangorui lasin rohata do. Masemangat kita rupaning margaya. Habe narong nama jalang nunggu sada. Ya, ada begitu. Ngabagu makeup mo, mar selfie terus salah na terus. Dia ngadong-dongan na mar selfie. Tabudo be, molo di Cibuburon. Tergudang do mar selfie. Holande tong satu na termerpungulus di jalur baru paling. Kan begitu kan? Ada semangat untuk mar selfie. Ada kebersamaan. Jadi ketika kita menghadapi persoalan namang tayo emak, didok di pitu. Hona basir-basir daw di sibuku ima suruan di sibulis na mamupugyaw asa unang hupatibbo diriku. Di baheni tauji mamanginang. Mangulu di bagasan seret ni roha mahita. Itu sido hita di jauh. Itu sido hita. Dicuru di bata mangulu. Enadabuan mangulu di bagasan. Holong songon edeni namar batik nakinate holong ni rohai anggo patiki dalad dui ido tebuno nakinede ala enggo holongi ido na taulahon margugo mahita patupahon salu nakanadinggan amen martanyang mahita Tuhan debata molatema nunga dipaingoto hami marhiti hatam dipakulingi ho hami asa marposin roh hami di perdalanan ulo nami Tuhan asabui hami madalani aka partikiani bagasan posini roha natapi gudang hamaolon na huwadupi hami natapi ragam aka parsorion nasipata topu parrona nasutagamon ro ala ikon adupan nami may dibaheni molotung pijut hami Tuhan di pamona ko mangadupi salunay ajari hami asa martorok ni roha di bagasan pardalanan ng ulo namion gabi cupang madihami Tuhan roha na masyatusan roha na masipakilalaan asa toktong hami masyurupan diaka hamaolon na wadupi hami ajari hami Tuhan asa unang niyang roha nami diaka namasa na wadupi hami jala unang jut roha nami molo jupang hagaleoni ay sipata di hagaleoni do margogo hami ido di rokhata marhiti Apostel Paulus di bahay ni molo jupang roha galeoni molo jupang roha parsoreoni ajari hami marpikir Tuhan ajari hami lau mangarjuruji asa margogo hami patupahon akan aduwinggan ajari hami asa hot hami di haporson nami asa bui mangalak katujulo hami mardongaton posinorohan asyako atong sa di homa ngulu nami sa di homa ruasmon hakabipi Cibuburon rapdot parhaladuna song-songonitar lumubi di aka ulaon naneng patupahon nami dari minggu naneng roh Tuhan ali amang asiroham lehon cuaca nadinggan lehon roha naringgas di ganup ruas ini huriam asa bui di bagasan hasadaw kami marlas inroha mames tahun ulang tahun ni huriam pao 40 tahun marpesta gotilon hut pauzukon tahun kesehatian hami di tahun 2022 ali amang patuduho di hami las inroha asa marhiti las inroha nasyakoi hami sada hami Tuhan maka molatehon las inroha pasu-pasum nang nilohoko tu hami di huriaon sisa dosa nami Tuhan asiruham tangihon mahami marhiti Yesus Kristus amen mari de mahita laos tapasahat mapiliata
hita martangyang di bagasan tangyang alia manami. Alia manami na di banua gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajon, saya saut molom roham di banua tongon songona di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapa hari. Sisa manusia nami song panisanami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pengunjunan. Palua mahami salpanga. Ayhona puna harajaon. Dot hagogon. Rodia sangapon na saling. Amen. Asini rohani tu hata Jesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsahoran ni tod di porbadia ima. Namang ramoti hamu salhu na. Amen.